Физкультурӑпа массӑллӑ спорта аталантарас енӗпе патшалӑх пысӑк тимлӗх уйӑрать. «Единая Россия» парти пуҫарнӑ ача-пӑча спорчӗ программӑпа килӗшӳллӗн Шупашкарти тӑваттӑмӗш лицейре ҫӗнӗ стадион тума тытӑннӑ. Шупашкарти тӑваттӑмӗш лицей ачисем вӗренӳре те, спортра та маттур. Раҫҫей шайӗнче иртекен спорт мероприятийӗсенче хутшӑнса час-часах малти вырӑнсене йышӑнаҫҫӗ вӗсем. Ачасем те, вӗренекенсем те ҫӗнӗ йышши стадион хута каясса чӑтӑмсӑр кӗтеҫҫӗ. Наталья Коновалова лицей директорӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, мӗнпур ӗҫ планпа килӗшӳллӗн пырать. Унта чупмалли ҫул, тренажерсем, пысӑк теннис, баскетбол, футбол тата волейбол вылямалли лапамсем те пулӗҫ. Хӗллехи вӑхӑтра вара ачасем хӑйсен сывлӑхне хоккейла выляса ҫирӗплетӗҫ. Ҫак стадион питӗ хӑтлӑ, питӗ хитре пулмалла тесе эпир шутлатпӑр. Эпир пӗлнӗ тӑрӑх, ҫак площадкӑра искусственный покрытие пулать, искусственный вещь пулмалла. Ҫавӑнпа питӗ ачасем валли комфортлӑ пулмалла тесе шутлатӑп эп. Ҫӗнӗ йышши стадион лаптӑкӗ 4000 тӑваткал метрпа танлашать. Харӑсах трибунӑсем ҫине 150 ҫын вырнаҫма пултарӗ. Стадиона тума пурӗ 30 миллион ытла тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Подрядчик мӗнпур ӗҫе ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ тӗлне туса пӗтерме шантарать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Сергей Рябчиков.